Dave Horror is fought to Shakti session lane of. In Jovting with Zero Stacker Guinea the Anna Neska, agus Anna Spree with his phaser Lisha in the Smala. Inish, the Guinea Guinea Rehan is Gogaireacht to Modena, ever a doe, brew knees, ever a tree by the good cossi, Wilson air, agus with the Cahaler and sauce, agus the Baron Lair the Rish, ever a carb with the Preab, agus the Baron Lairods, agus ever a Kuig, Bay, Moidic sea near, a Cahaler and sauce in there, agus the Baron Lairods and Malachanos. Na gaf gníomh leis a 5 second, agus bei éidir 10 go 15 second sos, agus éidir gníomh na gníomhachtaí ar fad, agus bei go le 3 bhálta, agus nuain an sos éidir na bháltaí sin. Inis, ar oilúint go dtí bhálta héan, gníomh héan agus sin an Gogaireacht. Go néirlí. Mashu, Intach, a regzi gníomh dó, nish go sin an brú níos. Tin cínte go lína díreach into the chud gólín agus síos go dtí chosa an támar fad. Mashu, a railí. Mashib, inis regzi gníomh trí, bever good cosa san air ag Cahalir a suas tíreach agus ag Baron Lair de Rish. Ceann 10 éasca banigi taine ves. Mashib. Mashib Horda, to Dalastach and Ishkins, he can either car, and Seán and Preab, agus and Baron Lairods. Carglor, so to the Preab and Lairods, with Gogaireacht Lava and Untitled Corp, agus the Baron Lairod Rish. Mashib, Gogaireacht. Mashib Horda, a Rhinish go dtí gníomh cuaig, sin an sí near I Cahalir san air agus ag Baron Lairod's Rish. Tin cínte go gine sib súl, year, an fi seán go bheic sib búsú go an ceart. Go néirlí. Mashib Horda, Intach, to Dalastach and Ishkins bhálta dó, a leis go dtí chéad ceann agus sin an Gogaireacht. Tin cínte go do riam díreach an támar fad ar meach síos,
agus meach suas. Inis le bouta dó, bei na mátán ag fáil tuirseach beganín a fannaí láidir gus cuinigí leis. Go neirí, má sibh. Má sibh, inis ar agus na brún níos arís, din cínte bhfuil na rion tíreach agus nachfuil lúb do rion. Má sibh, leanna gur raibh. Arás go dtí gníomh trí arís, síos ar an álar, din cínte go do chud cosa a marde agus ag caitheann léiread suas, tíreach agus ag beir an léiread arís ar amach an nos. Má sibh, go neirí libh. Má sibh chuirde seachas í gníomh cethir arís, sin an Preab an léiread agus ag beir an léiread sula mula sin talla. Má sibh. Gníomh cúig, máta dó, sí níor ag caitheann léiread suas agus ag beir amach an nos. Má sibh, go neirí libh. Den an obair chuirde, do dul isteach inis an máta trí arás go dtí chéad cheann arís agus sin an Gogaireacht leis an léiread, din cínte go bhfuil sibh láidir an tamar fáil. Tá an corp ag fáil tuirseach inis tar éis chábháilta dhéine cuinigí láidir agus go neirí libh. Má sibh. Duna an obair chuirde, leanna gur raibh inis go dtí brún níos arís agus sin an báta deire ceann deire dó seo. Leanna gur raibh.
Gníomh trí ríist chuirde síoslí an ólar, cos an airde ag caitheal ar an suas tíreach agus ag beir ar an airad ar meach an nos. Má sibh, néirí lí. Ínta chuirde tá sibh duna an-anabad, ceann dearnach do seo ag Preab agus ag beir an airad. Fannaí go láidirnis, má sibh. Gníomh deire a móta trí, má sibh, néirí lí leis an ceann seo, sí níor caitheal ar suas an air agus ag beir an airad arís. Má sibh. Má sibh in dheimh chuirde rinn se bán obair. Cuinnig í súil ar lenach seo chun is mú gníomhach díáil sanna seachtaí amach rúin. Gur mágaí agus fannaí slán.